Han yana nga November 14, gindara na an pilgrimage cross ngadto han quasi-parish ha San Eduardo, Oras. Ginkarawat ini han parokya ni San Pedro Calungsod pagkatapos hin duha ka semana nga nakadto an nasabi nga cross ha parokya ni Santa Maria Magdalena ha Barangay Concepcion ha Jipapad. Sumala kan Ruby Ann Balbin ngan grupo han mga laiko nga nagdadara han nasabi nga cross han parokya ngadto hin mga parokya, ini an pinakamaiha nga nagpabilin an cross dara han annual retreat han mga kapadian han Diocese han Borongan. Dida han iya official post han laiko, samtang didto naman ha San Poli, nagsiring hira nga an mga tawo nag-organisa naman hin kada adlaw nga adorasyon. Ginmarkahan hin makahulogan nga pagpapahayag hin pagtuo, debosyon, nga nakakapahalarom han espirituhanon nga pagdayaw han krus. May-ada pa mga pagpaangbit hin pagsaksi han pagkamaupay han ira eksperyensya ha pagtuo. Dugtong pa ni Miss Balbin, an komunidad naman ha San Eduardo nagpuno hira han singbahan dida han ira pagtapo han Jubilee Cross. Upod hi Father Ronil Canillas, an kura han San Pedro Calungsod Quasi Parish, nanguna ini hiya han mga buruhaton. Iginhatag naman han diocese or diocesan coordinator han laiko, hi Mr. Arnel Balbin, an mga reflections han The Way of the Cross is the Way to Christ. Gintagan niya hin duon an nakakatalwas nga kinaiya han krus. An Jubilee Cross in magpapadayon ha pagnabigar pabalik ha Central Region, ngada nga dumangat ini ha Cathedral Parish han Borongan ha pagtatapos han Jubilee Year hiton sunod nga tuig, 2026. Kasumpay hini, nananawagan naman an lokal nga singbahan han Diocese han Borongan magpahimulos han mga indulhensya nga ginhahatag han Ginoo pinaagi han singbahan dida hini nga panahon han Hubileo.